Topolakan nuwa sagay alo segom topaga. Ari topolakan nuwa sagay alo segom topaga. Huding manmi jonom re mitsang telang tahena. Je em ujer unak dore hasarege misa nuwa hormo manmi jonom. Ari je em ujer unak dore hasarege misa nuwa hormo manmi jonom. Nuwa dharti khon bidai hatau huyuk gya. Okoy laha okoy tayo.